Za 21 minut, godzina 8, Radio Kraków. No cóż, maj i piosenek na czas, zaraz ciąg dalszy przed nami. Waldemar Domański, dyrektor Biblioteki Polskiej Piosenki. Przed nami kolejna piosenka z Nowej Huty. Napisał ją Paweł, który ukrywa się za pseudonimem Bohater. W tym roku przymierzał się do wydania kolejnego singla z nadchodzącej solowej płyty, a tymczasem wyskoczyła mu piosenka na czas zarazy. Pierwsze wersy po wszystkim przyszły do mnie pod koniec marca podczas jazdy samochodem. No i od tamtej chwili plątały mi się po głowie, nie dając spokoju, za to rzeczywistość podrzucała kolejne argumenty podnoszące ciśnienie, przyprawiane zalewem czarnych newsów płynących wszystkimi kanałami. Po kilku dniach zdecydowałem sprawdzić, co mogłoby wyjść z tych plątających się po głowie linijek. Dałem szansę, 20 minut na napisanie tekstu, na testa. I poszło gładko i nadzwyczaj szybko. Posłuchajmy, jaki będzie świat, kiedy będzie po wszystkim. Z dedykacją dla wszystkich ludzi na świecie. Będę dystans skracał, będę wszystko macał. Po wszystkim zbiorę swą ekipę, wyjdę na ulicę. Po wszystkim chcę się witać z tobą drogą kropelkową. Po wszystkim bilet i wejściówkę kupię za gotówkę. Po wszystkim znów będziemy sklejać piątki, tulić miśki. Damy radę, tak koniec walki jest już bliski. Zdejmiesz maskę i rękawiczki już po wszystkim. Koniec walki jest już bliski. Znów zawitasz do kosmetyczki już po wszystkim. Po wszystkim w ulubionym swetrze wyjdzie na powietrze senior. Po wszystkim zniknie wielkie spięcie, znów normalnie będzie. Po wszystkim nie zostanę w domu, dam cześć byle komu. Po wszystkim zwiedzę cały globus, wsiądę w autobus. Po wszystkim wyjdę znów na setkę, zagram wam piosenkę. Po wszystkim ruszy moje miasto, znowu będzie ciasno. Po wszystkim kupię skrzynkę whisky i zaproszę wszystkich. Po wszystkim odetchniemy z ulgą, idąc miejską dżunglą. Po wszystkim znów będziemy sklejać piątki, tulić miśki. Damy radę, tak koniec walki jest już bliski. Zdejmiesz maskę i rękawiczki już po wszystkim. Te kosmetyczki już po wszystkim. Do zobaczenia po wszystkim. Trzymajcie się zdrowo.